Ndaa^ni^en 1284 pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv. Nzaangc jieqv, Ne^mbu^katv^netv^saa nyei da'nyeic norm mbeix. Da'feix zaang, da'yietv yiemc. Yie, Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh, zunh mbuox lungh ndiev nyei maanc guoqv, maanc fingx caux maanc nyungc waac nyei mienh, tov bun meih mbuo duqv domh baengh orn. Yie a'hneiv gorngv yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh weic yie zoux jangx-hoc zoux mbuoqc horngh nyei sic zunh mbuox meih mbuo. Ninh nyei jangx-hoc ndongc haaix hlo, ninh mbuoqc horngh nyei sic ndongc haaix henv. Ninh nyei guoqv se yietc liuz nyei guoqv. Ninh duqv gunv taux maanc gouv maanc doic. Yie, Ne^mbu^katv^netv^saa, yiem yie ganh nyei hungh dinc gu'nyuoz haiz kuh yiem buonv-guoqv nyei, bungx-zuoqc nyei. Yie mbeix norm mbeix bun yie gamh nziex. Yie bueix jienv yie nyei coux wuov zanc, yie hnyouv hnamv cuotv yaac buatc lorqc yaangh nyei sic haeqv yie gamh nziex haic. Yie ziouc heuc Mbaa^mbi^lon saengv nyei yietc zungv gueic qauv mienh daaih yie naaiv weic tengx yie porv mbeix. Zoux Huaang nyinz zoux faatv samx hleix nyei mienh caux gaanv hei mienh ziouc daaih zunh yie gorngv mbeix bun ninh mbuo muangx, mv baac ninh mbuo maiv haih tengx yie porv mbeix. Nqa'haav laai Ndaa^ni^en daaih yiem yie nyei nza'hmien. Yie yaac gorngv mbeix bun ninh muangx. Ninh aengx maaih norm mbuox heuc Mbe^te^setv^saa, se ganh yie nyei zienh nyei mbuox, weic zuqc ninh maaih siang-zienh, maaih singx zienh bun daaih nyei cong-mengh yiem ninh gu'nyuoz. Naaiv se heuc singx zienh, maaih singx zienh, maaih singx zienh bun daaih nyei cong-mengh yiem ninh gu'nyuoz. O hmuangx nyinz mienh nyei bieiv, Mbe^te^setv^saa aah! Yie hiuv duqv meih maaih singx zienh bun daaih nyei cong-mengh yiem meih gu'nyuoz, yaac maiv maaih haaix nyungc gem jienv nyei sic weic meih aqc jiex ndaangc. Yie mbeix buatc nyei. nyei mbeix se hnangv naaiv. Tov meih porv mbuox yie. Yie bueix jienv coux buatc naaiv deix lorqc yaangh nyei sic. Yie buatc yiem baamh gen mbu'ndongx maaih diuh domh ndiangx, hlo haic, hlang haic. Naaiv diuh ndiangx gunv zoux gunv hlang, gunv zoux gunv henv, zungv faaux taux lungh yiem jomc lungh ndiev mangc duqv buatc nyei. Ndiangx nyei normh nzueic nyei biouv yaac ziangh duqv camv. Yiem naaiv diuh ndiangx maaih nyanc hopv caux yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv. Lomc-huaang nyei hieh zoih yiem ndiangx ga'ndiev bingx laangh. Ndiangx-ndaamv-lungh nyei norqc yaac yiem ninh nyei nquaah. Yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv yiem naaiv diuh maengc, naaiv diuh ndiangx duqv nyanc beuv. Yie bueix jienv coux buatc naaiv deix laauc yaangh nyei sic, buatc dauh siouv gaengh nyei cing-nzengc fin-mienh yiem lungh njiec daaih. Ninh heuc mbui nyei gorngv, Goix naaiv diuh ndiangx, hngaqv ninh nyei nquaah, hlutv ninh nyei normh, bun ninh nyei biouv faatv nzaanx nzengc, bun yiem ndiangx ga'ndiev nyei hieh zoih biaux, bun yiem ndiangx nquaah nyei normh yaac ndaix mingh. Mv baac bun ndiangx-gorn caux nzungh corc ziangh jienv ndau longc hlieqv caux dongh siqv kou kou jienv bun ninh yiem wuov miev-nyiemz nyei dorngx lomc-huaang gu'nyuoz, bun ninh zuqc lungh nyei mbiungc-suiv pinx ninh ndorn, yaac bun ninh maaih buonc caux hieh zoih yiem wuov lomc-huaang maiv nyiemz nyei dorngx. Bun ninh nyei hnyouv goiv yienc, maiv benx baamh mienh nyei hnyouv, yaac bun ninh duqv hnyouv hnangv hieh zoih nyei hnyouv, sueih ninh hnangv naaiv naaic yiem siec hnyangx. Naaiv deix siemv nyei waac se siouv gaengh nyei cing-nzengc fin-mienh dingc nyei waac. Cing-nzengc fin-mienh gorngv naaiv deix dingc daaih nyei waac weic bun lungh ndiev mienh hiuv duqv yiem hlang jiex wuov dauh gunv baamh gen, baamh mienh, gunv baamh mienh. nyei guoqv yaac zorqv guoqv jiu bun dongh ninh oix bun nyei mienh. Liepc naaiv maaih mengh dauh jiex nyei mienh gunv guoqv. 18. Naaiv se yie, Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh, mbeix nyei mbeix. Mbe^te^setv^saa, tov tengx yie porv mbeix weic zuqc yiem yie nyei guoqv nyei yietc zungv guaix qauv mienh maiv maaih haaix dauh haih porv mbeix bun yie muangx. Mv baac meih haih nyei, weic zuqc meih maaih hieh hnyouv, maaih singx zienh, maaih singx zienh bun daaih nyei cong-mengh yiem meih gu'nyuoz. Ndaa^ni^en porv mbeix. Ndaa^ni^en porv mbeix. 19 yiemc. Ndaa^ni^en aengx maaih norm mbuox heuc Mbe^te^satv^saa. Yietc haiz naaiv deix waac ziouc haeqv dangh ninh hnyouv huaang nzengc. Hungh diex gorngv, Mbe^te^satv^saa aah! Maiv dungx bun mbeix caux porv mbeix nyei eix leiz haeqv meih. Mbe^te^satv^saa dau, Yie nyei ziouv aac, tov bun naaiv norm mbeix gorngv zuqc nzorng meih wuov deix bun mbeix nyei eix leiz gorngv zuqc meih nyei win-wangv. Mbienv nzuonx bun. 20. Meih buatc wuov dauh, meih buatc wuov diuh ndiangx gunv hlo gunv henv hlang taux gu'nguaaic lungh, da'mueiz zungv taux lungh aqv. Lungh mi'aqv. Jomc lungh ndiev haih mangc duqv buatc. 21. Normh yaac nzueic biouv ziangh duqv camv, maaih nyanc hopv gauh gaux, yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv nyanc. Lomc-huaang nyei hieh zoih yiem ndiangx gong-ndiev ga'ndiev hitv kuonx. Ndaamv-lungh nyei norqc yiem ninh nyei nquaah. 22. O hungh diex aah! Meih se weic diuh ndiangx aqv. Meih hlo yaac henv, zungv hlo taux gu'nguaaic lungh. Meih gunv nyei guoqv taux jomc lungh ndiev. 23. O hungh diex, meih buatc siouv gaengh cing-nzengc nyei fin-mienh yiem wuov lungh gorngv, Goix naaiv diuh ndiangx yaac mietc nzengc, mv baac liouh gorn caux nzungh yiem wuov ndau longx hlieqv caux dongh siqv kou, kou jienv bun ninh yiem wuov lomc-huaang nyei miev-lunx yaac bun ninh zuqc mbiungc-suiv pinx ndorn, bun ninh caux lomc-huaang nyei hieh zoih yiem buangv 7 hnyangx. 24. O hungh diex, yiem naaiv mingh se porv mbeix nyei eix leiz. Naaiv se yiem hlang jiex wuov dauh cuotv daaih nyei lingc gorngv, Yie nyei Ziouv, hungh diex, meih zungv oix zuqc yiem baamh mienh mbu'ndongx zuqc zunc cuotv mingh caux hieh zoih yiem. Meih oix zuqc hnangv ngongh nor nyanc miev, zuqc laangh ziqc, lungh zaangc nyei mbiungc-suiv pinx ndorn. Oix zuqc jiex liuz 7 hnyangx zuov taux meih nyiemz yiem hlang jiex wuov dauh gunv baengc baamh mienh nyei guoqv. Ninh oix zorqv guoqv jiu bun haaix dauh, ninh ziouc jiu bun wuov dauh aqv. 26. Fin-mienh gorngv oix zuqc liouh ndiangx-gorn caux nzungh ziangh jienv ndau nyei eix leiz, se zuov meih nyiemz tin-dorngh gunv nqa'haav, meih nyei guoqv zungv aengx benx meih nyei. 27. O hungh diex, tov muangx yie. Kuinx nyei waac tov guangc meih nyei zuiz aengx zoux duqv horpc. Guangc zoux waaic nyei sic korv-lienh mienh jomc mienh hnangv naaic nziex meih haih duqv bungx zuoqc nyei yiem lauh. Mbeix nyei eix leiz cuotv daaih zien. 28. Naaiv deix yietc zungv sic cuotv daaih zuqc Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh. 29. Jiex liuz 12 hlaax nyieqc, hungh diex yiem Mbaa^mbi^lon nyei hungh dinc nyei biaux ngorc gu'nguaaic, biaux ngorc gu'nguaaic yangh jienv mingh wuov zanc, 30, hungh diex gorngv, Naaiv se dongh Mbaa^mbi^lon Zingh, dongh yie ganh nyei domh qaqv liepc daaih zoux domh zingh weic biux mengh yie nyei hnaangx-daauh nyei domh njang-laangc. 31. Naaiv deix waac corc yiem hungh dinc nyei nzuih gorngv maiv gaengh setv maaih qiex yiem wuov lungh njiec daaih gorngv, Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh aah! Naaiv deix waac gorngv meih aqv. Meih nyei hungh lingc zuqc zorqv mi'aqv. 32. Meih zungv zuqc zunc cuotv, maiv duqv yiem meih Mienh mbu'ndongx oix zuqc caux hieh zoih yiem lomc-huaang nyanc miev hnangv ngongh nor, meih oix zuqc hnangv naaiv nor yiem jiex liuz 7 hnyangx zuov meih nyanc. Meih nyiemc yiem hlang jiex wuov dauh maaih lingc gunv baamh gen nyei guoqv. Ninh oix zorqv guoqv jiu, zorqv guoqv bun haaix dauh, ninh ziouc bun wuov dauh aqv. 33. Gorngv Ne^mbu^katv^netv^saa naaiv deix waac jangx-jangx gorngv baac hnangv sic liemh zeih cuotv daaih doix diuc, ninh ziouc zuqc ziux zunc cuotv zuangx mienh mbu'ndongx yaac nyanc miev maiv nyanc hnangv ngongh nor, ninh nyei sin zuqc mbiungc-suiv pinx ndorn. Ninh nyei mba'biei ndaauv hnangv domh jaangv nyei biei. Ninh nyei zaux ndoqv guaix yaac hnangv norqc nyei nyungc. 34. Wuov deix ziangh hoc jiex liuz, yie, Ne^mbu^katv^netv^saa, caux hmien mangc lungh, caux hmien mangc lungh, yie ziouc nzang daaih aqv. Wuov zanc yie ceng yiem hlang jiex wuov dauh. Yie taaih ninh yaac ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, weic zuqc ninh gunv nyei guoqv se yietc liuz nyei guoqv. Ninh nyei guoqv yiem taux maanc gouv maanc doic. 35. Lungh ndiev maanc mienh ninh maiv funx maaih jaax-zinh. Yiem lungh maaih qaqv nyei ga'naaiv caux yiem lungh ndiev nyei baamh mienh mbu'ndongx, ninh sueih ninh ganh nyei eix zoux, maiv maaih haaix dauh haih laanh ninh nyei mbuox fai naaic ninh, Meih zoux haaix nyungc laeh? 36. Yie nzang daaih wuov zanc, yie aengx duqv hangx dauh duqv mienh taaih weic yie njang-laangc nyei guoqv, yie nyei njang-laangc, caangh laangh, yie nyei caangh laangh mienh caux domh jien nzuonx daaih. Yie nyei hungh weic aengx duqv liepc wuonv zungv jaa zoux gauh hlo faaux. 37. Ih zanc yie, Ne^mbu^katv^netv^saa, ceng yaac taaih hungh zaangc nyei, lungh zaangc nyei Hungh Diex weic zuqc ninh zoux nyei nyungc-nyungc ninh zoux duqv horpc ninh nyei jauv yaac baengh fim nyei zoux. Maux nyei mienh ninh yaac haih zatv duqv njiec. Tov Tin-Hungh ceix fuqv longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ oc.